Yo, there's a boy. Ni ore girlfriend? Eni. Ndukiandike ritwa riake haha guku gwita iria-ini. Mai mehera we wandike ritwa riake. Etagwo atia? Girlfriend yako. Girlfriend yaku no? Yes ya hau. Baby T. Eni. Girlfriend yaku no akirumba. Eni. Etagothia ate etawatunyire waithaka mundu uyu na tutimenyaga. Niwe girlfriend yaku? Eni. Girlfriend niwe ni mundu uriku we kubai? Ni mundu uriko? Ngino uria mwikaga ati nake? Weka atia? Wandumiriri iyo ya Kubai maoni maria andu marakiuria muno ni ati Baby T arauga atia ye mwana wake It's akaga atiriri Baby T Kubai love of my life King akaga atiriri na ithaka akiurizwo anasema aje ni horo uria uragitigiria andu angi magikenete muno ni thutha wake gukiurio girlfriend yake no amu girlfriend to nginya aikorwo ni mundu uria murakidate ni aikorwo na murata Melvin akaga atiriri Baby Topa kwani anakuaga Alice Garisho akaga atiriri Baby Topa wacha upatwa na Karaiko Master ni kumwelezera wega ogawe to hajini akaga atiriri Kubai wewe alafu Baby T anasema ajize ni agwitikira kana Taina akaga atiriri umenisaliti Kubai na tulisema ni hadi Sayuni agakirira muno hali toni akirugwo ni bwana Kubai Dave Juga akaga atiriri na Baby Topa akiulizwa anasemaje yeye pande yake ni andu makitigitwo na maoni maingi thutha video na Kubai na potejo.